K'amal sa' lix tel. Naq sa' aach'ool a'in. Jo'kan naq li nasumb'ak ru, maak'oxla naq texsahil ta xch'ool xb'aan wi'. Xb'aan li rahilal, xb'aan li neb'a'il, xb'aan ajwi' li li yajel wank sa' xb'een malaj li awasil wank sa' xb'een. Naq wank qach'ina lusion, ch'ina b'onb'al b'ayaq xmoyb'al ru li qatiqob', ab'an wank qayajel. Jo'kan naq maqarahini ru, qasik'aq b'an li xrahom li qach'ool. Laab'eelom ch'ina chuut aakiru, pero yasaab'esi ta li ch'ina t'ikr. War ta li sununk ru, numtajenaqaq chaq chaj sobel, numtajenaq chaq sak'onel, numtajenaq chaq kalajenaq, numtajenaq chaq chaj tik'ti'. Wara li ixq nachililnak irix, nalemtz'un li xrilb'al. K'oloch li re li ru, setinb'il chaq re ru, ma nakana k'a'u naxseti chaq. Ink'a' tatseti, mare tz'aqal mare xox wan chi sa', mare xk'oti uk wan chiru, ink'a' naru xjisb'al chik xjil chi ch'iich'. Ut naq xawil laa'at, ink'a' le chi truuq. Mak setel naxyo'la, ink'a' toj xset chik a'an. Xkolochi li re li ru. Ma nakana k'o naq koloch, kab'ejeraq nat'eok wi'. Ut laa'at naq yookat chi rilb'al, koloch junelik, ink'a'. Kab'ejeraq naq ch'ina t'e, oxejeraq na'atink. Ut laa'at naq nakara ru, ch'ina'us. Maqarahin ru a'an xb'aan naq qaluktesinkil. Miqarahin ru xwas wiitz'in. At ixq maarahin ru li winq chaab'il naxjit xwex. Maarahin ru li winq naxk'ex naxyut rub'el re xplayeer malaj xkamiis. Maarahin ru li wank xreloj. Maarahin ru li chaab'il xaab' malaj ink'a' xyalom xch'ajb'al li roq. Maarahin ru chixjunil a'in xb'aan naq wan k'a'ru wan chi sa'. Ch'ina'us li xaab', pero q'aajenaq xxaal li roq. Ok chi wark chi k'atq chuub'aq, b'ar chi taak'e. Jo'kan naq rajomaq li Dios li xsum laawaam taasik', maasik' yal xtaql aach'ool aajunes aawib'. Patz' re li Dios, At Qaawa', k'e jun wochb'een jo' naq xaye winq ut ixq naq xakanab' li ruchich'och', Ab'an nantz'aama chawu naq chasik' junaq qochb'een jo' aawajom laa'at, at qaYos. Cha'qat re li Yos, xb'eenwa rik'in li Yos, ut li Yos tixk'e aawe. Jo'kan, ex was wiitz'in. Wi teeye raj, ma xyalom ta wi' a'an? Wi teek'oxla raj tz'aqal ma yaal ta wi' naq ye qawa' Pablo, ma tz'aqal jo'kan ta wi'. Jo'kan, ex was wiitz'in. Ma tz'aqal xye ta wi' re qawa' Pablo kama'an tqaye raj li qe laa'o. Li ninye eere was wiitz'in, yak xinyal li rix, xinyal li rix, li tinye yaal, yaal, ink'a', ink'a'. Moko sa' wiib'al ta tooxxok li Dios sa' xk'ab'a' a'an, ink'a' sa' xk'ab'a' raj xyeeb'al eere naq kama'in li us li wank, moko tatwaj ta naq tooxxok li Dios sa' wiib'al sa' choql sa' xaqxo ink'a'. Ab'an xyu'amimank xweek'a chaq maji' naqil li qayu'am, pero ab'anan naqapaab' li chaq'rab' xye naq cherahaq eerib' cherib'il eerib' jo' xinral a'in. Sik' laa rahom, ab'anan rik'in rajom li Dios, chan sa' li hu tojo' yooko chirilb'al. Sik' li xrahom laach'ool. Laa'in nanye eere re naq chi jo'ka'in t-aw'ooq sa' eech'ool a'in. Nanye a'in re naq chi jo'ka'in teetzol eere ut teeril ru li paab'ahom a'in, teeril ru li tiikilal ut teeril ru li xrahom li Yos ut li xk'a'uxl li Yos. Sa' li ruuchich'och' naq xinwank sa' linsaajilal, xinpatz' re li Yos, Chanru naq tinwanq? Chanru tinruuq xyu'aminkil k'anjelak arin sa' xb'een ruuchich'och'? Ink'a' xinpatz' inb'ihomal, ink'a' xinpatz' k'a'aq ru, ka'ajwi' xinpatz' naq chink'anjelaq ta b'an. Xk'eeq linyu'am li Yos ut xsik'aq junaq ixq chaab'il re naq tink'anjelaq sa' xk'anjel re naq us tinkanaaq, re naq us wi' tinyehoq chaab'il esilal. B'antiox re li Dios, xinyaab'a lix k'ab'a', sa' xk'ab'a' naq twaj wank jun kab'lalik jo' naq wankeb' li na'b'ej yuwa'b'ej. B'antioxeb' re lin komon, eb' lin cheekelal. Ink'a' ink'a' xinmoleb' chaq saaj winq wech saajilal re te'xk'e inna'leb' xb'aan naq li saajilal jalan jalanq ch'och' aj aatin, jalan jalanq ch'och' aj na'leb' nachal chi sa'. Wankeb' ajwi' xe'wochb'een insaajil kristiaan, ab'an jalan li seeraq' naqak'am rik'ineb' re naq eb' a'in wotz ajwi' naq wanqo sa' qasaajilal. Ab'anan, li xinwank wi' laa'in Xinpatz' re li Yos naq chin'elq chi uub'ej, yaalaq ru link'anjel. Xinye re li Yos, Xinyeheb' re lintzolol tij, xinyeheb' re lincheekel winq, xinb'oqeb' chiwix, xkoheb' chinkanab'ankil, xkoheb' chi wochb'eeninkil. K'utun chiru li Yos, xwank li tijok sa' xik, xwank li tijok sa' wulak, xwank li tijok sa' li k'anjel, sa' li kanaak chaq aran sa' li junkab'al. A'in li chaq'rab' xqab'aanu ut a'an li xwil rusilal anaqwan. Nanb'antioxi chiru qawa' Marcelino Xol Che', ninb'antioxi chiru qawa' Juan Caal Botzok, qawa' Alberto Ch'up ut linyuwa'chin Cesario Sacul. A'aneb' a'an xe'kanab'ank we, a'an a'an xe'jultikank we, a'an xe'tijok, a'an xe'tz'aamank chiwix chanru tinwanq sa' linjunkab'al. Xe'xpatz' re li Yos naq li winq a'in ut chixb'aanuhaq laawajom, chixyehaq aawesilal rik'in tiik rik'in yaal. Ut li xtijeb' li komon a'in xe'ab'iik. Ut ru li xk'anjeleb' li qas qiitz'in li qacheekelal a'in, wochb'eeneb' anaqwan wankin chi sa sa' inch'ool toj arin. Wi yookat chi wab'inkil jo' Marcelino Xol Che' chak'ulaq xsahil aach'ool. Jo' aj Juan Cal Botzok chak'ulaq xsahil sa' laach'ool. Jo' Alberto Ch'up chak'ul xsahil sa' laach'ool. Jo' Francisco Ch'up chak'ul xsahil sa' laach'ool. Qana' Erlinda Rax aran Ramonal chak'ul xsahil sa' laach'ool. Wankeb' li cheekel winq. Wankeb' li qakomon xe'wulak xochb'eenink we, jo' Pedro Tun Pop, jo' Pedro Tun Xol, jo' Miel T'ot. A'aneb' a'in li cheekel winq xe'okenk sa' li cheekelal chi aatinak, xe'wank sa' komonil ut li ruheb' li xk'anjel wankin sa' xb'een li tenamit chi xyeeb'al li yaal. Ut anaqwank, linq'usb'al xe'xk'e chaq li cheekel winq a'in, qawa' Marcelino, linyuwa'chin Cesario, qawa' Manuel T'oxkaw, linq'usb'al xe'xk'e chaq, yookin xyu'aminkil, ut linraab'al xe'xtaqla chaq a'an a'in naq wankin chi k'anjelak eerik'in. Li xe'xtz'aama, xe'ab'i lix tij ut xinyu'ami. Pues wi taasik' sa' b'e, sa' b'e naraqe' li k'anjel. Wi taasik' laa rahom sa'atqeb' li k'ayil, k'ayil naraqe' wi' laa sumaatin. Wi taasik' laa laa rahom sa' li sa'atqeb' li tenamit, tenamit ajwi' nakox'oso' wi'. Wi taasik' laa rahom re junkab'al, sa' junkab'al taasik' sa' junkab'al ajwi' nak'anjelak. Wi sa' x'iglesia li Dios taasik' sa' x'iglesia li Dios, taak'e chi k'anjelak sa' x'iglesia li Dios ajwi' taawanq. Dios eere. Dios eere naq toj yo'yo'kex laa'ex li xxaqab'an chaq re linwanjik sa' xk'anjel li Qaawa' li qaDios. Waran Jana Maria Tot, wan chiru li rahilal, wan chiru li yajel, Moko xb'aan ta naq ninsak', moko xb'aan ta naq naqachoqi qib', moko xb'aan ta naq kaynajeljot ta xch'ina t'ikr chi xik naq nawaalina raj. Ink'a'. Tinb'antioxi re li Dios naq toj sa sa' linch'ool naq xinwank sa' linjunkab'al a'an ajwi' anaqwan. B'antiox re li Dios, tiik wank linch'ool, sa sa' linch'ool rik'ineb' lintenamit, rik'ineb' laj ab'inel, rik'ineb' laj okenel, rik'ineb' laj tenq'anel re li puktesib'aal aatin.